Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah birafil alamin. Adwa mustaqil ilamiddin. Kusalimu amalina. Fi dunia maqadimatus urusan khusi waliyadin. Walima huturus. Salam wassalamu ala asafi abi salim. Wa ala alihi wa sahbihi salim taslima ila biddin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سلم تسليما إلى الدين أما بعد ولا إتبعه كسيو ولا إتللا ولا كسيتم ولا إليا كسيتم Muslimi muslimat kepada Allah. Mari kita bersama-sama berusaha bertingkatan dakwah kita kepada Allah SWT dengan sungguh merasakan dengan beritanya. Mudah-mudahan perkara urusan ini, ganjaran ini, sekara perintah ini, mudah-mudahan kepada pahala ini, rahmat di damai kerajaan ini di dunia dan juga di akhirat. Alhamdulillah Rabbil Alamin, telah disampaikan atau dia pun dah putuskan habis rasa ada di sikit walaupun kejagaan rahim ini dapatkan putus harapan rosak bangsa dan negara walaupun kecaperan kacau ini orang tak bisa walaupun kita mengacau kita uming nadi bincang waya phone ini kemanapun ada yang di sini alam mendengar walaupun suci dari hati kena hormatan alam ini. Semoga di kamera akan di sini di dalam gunakan telefon pintar dalam gunakan ini penggunaan mic ini telefon dengan mic ini sentiasa walaupun keselamatan ini sentiasa amat perlukan. Alhamdulillah Rabbil Alamin, bersama saya Ustaz Muhammad Falillah, pengurus drama motivasi, akan boleh secara langsung tazkirah kitab Muhammad Musa kedua episod 9 kita tadi yang dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy S20 FE Ultra. Sebelum telefon pintar anda berwarna-warni, kamera pintar anda digital walaupun kamera 3 telah diselfiekan, 2 depan diselfiekan telah dipaparkan, ada soft key. Gunakan iPhone ini, telefon software ini, gunakan handphone ini. Sebelum ini promosikan berjualan akhir tahun dan semata-mata. Saya lari www.samsung.com untuk nombor rajun. Dibawakan secara eksklusif di YouTube TV Muhammad Live ini. Anda di like, share dan subscribe. Subscribe serta ke video langsung maknanya langsung anda telah di sini walaupun sila type hashtag tazkirah kitab Muhammad walaupun type TV Muhammad dan type hashtag ini kan Ustaz walaupun semata-mata boleh secara langsung ini kepada ceramah Malaysia Live kini pertama kali di Sarawak. Di ceramah Sarawak Live ini kini pertama kali di Sarawak. Baik, baik, tuan-tuan dan puan-puan hadir radio Allah SWT. Mari kita akan pelajaran ilmu kita pada ujian bina akadi seluruh pembelajaran ini, pelajaran ini berserahkan oleh boleh kefahaman ini kepada amat diperlukan. Pada malam ini akan baik kita telah di tajuk ini mengutamakan pemahaman Al-Quran bahagian yang kedua. Baik, setiap penonton radio Allah SWT ini kepada disampaikan hadis ini kepada diperlukan belum
walaupun kembali ada di sini, lepas ada di sini, walaupun sebelum kekafiran ada bisikal, walaupun ini kepada Allah SWT disebabkan telah dibacakan. Pada masa-masa yang sulit ini, beberapa pertikaitan menyebar di tengah-tengah umat lagi selepas adalah salah baca lah, sorry. Berkiblatnya seluruh manusia ke arah Kaabah merupakan nikmat lainnya bagi bangsa Arab setelah diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kalangan mereka. Itu semua demi pemuliaan tanah dan bangsa mereka, lalu disusul untuk ketiga kalinya disebutkan setelah kekalahan perangan Uhud serta resahnya perasaan umat Islam, di samping kebutuhan mereka terhadap sesuatu yang mampu menghibur dan mengembalikan kepercayaan diri mereka. Peristiwa ini tercantum dalam surah Al-Imran ayat 164. Oleh kita ketakutan ini, walaupun ketakutan Nabi Muhammad ini, seluruh keluarga Islam sudah mulakan. Kemudian disebutkan lagi untuk keempat kalinya, seketika tersiangkapnya rahasia mengapa kaum Yahudi dijauhkan dari lapangan pendidikan agama dan dari risalah Allah, serta mengkaitkan orang Arab terhadap posisi mereka setelah kegagalan Bani Israel dalam bidang tersebut. Lihat surah Al-Jumu'ah ayat 2 hingga 4. Itulah misi kita di bawah judul-judulnya yang utama. Tidak ada keraguan bagi bahawa jihad merupakan kewajipan demi mengamalkan dakwah dan menghancurkan orang-orang yang menepakkan fitnah. Adapun mengamalkan Islam sebagai agama yang mengganggu orang lain dan aus akan darah yang demikian itu adalah atau perbuatan yang dibuat-buat atas nama Allah dan para nabinya, meskipun telah disering dibahas topik ini dalam buku-buku kami yang lain, namun kebutuhan untuk membicarakannya masih tetap terasa. Hal ini kerana isu-isu negatif seperti itu tidak pernah berakhir. Pada masa-masa yang sulit ini, beberapa kaitan menyebar di tengah-tengah umat sebagainya, membunuh sebagian yang lain, bahkan jumlah yang terbunuh dalam kekacauan internal antar sesama Muslim. Muslim banyak daripada yang terbunuh dalam peperangan imperialis kaum salibis yang datang kembali dalam bersekutunya dengan kaum Yahudi dan orang-orang yang demam benci kepada Islam. Pada umum, kualitas pemerintahan Islam berapa di bawah pemerintahan lainnya di dunia ini, terutama dalam hal kejadian
dan kejujuran, rakyat-rakyatnya pun lebih miskin dalam kebudayaan, kualitas dan keampunannya untuk menghadapi kehidupan dan problematikanya. Beberapa tradisinya yang berlaku jauh dari ajaran Islam yang lurus, baik secara spiritual maupun tekstual. Kita merupakan umat di bumi yang paling membentukkan pengajaran pendidikan dan kedasaran akan jadi dirinya sendiri. Saat ini ada bagian dari kita yang mengeluarkan hadis yang bermaksud dalam kebetulan dalam bahasa Arab. Buhitul bil syaqfil banna akyadakhil sya'atil wajulihi la arikil tartokhsin ruhil warjuli hazilu wasihar ala mal khallafa arim. Yang bermaksud kebetulan, aku diutus dengan pedang saat menjelang hari kiamat. Dijadikanlah rezekiku di bawah naungan tombakku dan jadikanlah kepada kehinaan dan ketuduhan bagi siapa yang menyalahi perintahku. Kepada mereka ini saya ingin mengatakan alangkah baiknya seandainya kalian memang memiliki pedang yang mampu menjaga kebenaran dan mengusir para menentangnya, kerana kebenaran yang sekarang telah tenggelam dan tidak lagi memiliki suara. Alangkah baiknya seandainya kalian memiliki tombak yang di bawah naungannya kalian membolehi rezeki. Bukankah sekarang ini kalian hanya mampu mengemis rezeki kalian dari produksi musuhmu? Beli demi tujuan yang hanya ketahui Allah. Bagaimana sikap kalian terhadap hadis itu? Seorang anak muda yang kelihatannya terbelajar menjawab hadis itu menyegah kelemahan hadis ini dari segi seandainya dan tidak akan dilancarkan keraungan tentang kesahihannya, meskipun sebetulnya hal itu tetap diperlukan. Tetapi yang ini saya hanyalah adalah mengapa kalian tidak belajar agama dan serius mendalami dan mengamalkannya, lalu kalian mendakwahkannya secara baik. Ketika seorang beli ilmu melihatmu berada di bawah ilmunya, sudah tentu dia tidak akan mendengarkanmu dan tidak akan rela menjadi kalian sebagai mimpinnya. Bukankah imam itu tidak boleh lebih bodoh dari maklumnya? Apa guna pedang berada di tanganmu sementara kalian saling tidak lalim menimbang dari jalan kebenaran? Saya teringat ingin memiliki pertama
komunis. Komunis dialah yang memindahkan komunis dari tadaran teroristik ke daran politik praktis. Dia telah menulis sebuah buku kecil tentang faham kiri yang kekanak-kanakan itu kanak-kanak yang kekiri-kirian. Dalam buku itu, dia kencap generasi-generasi yang hanya biasa mengangkat lampang-lampang komunis, namun tidak mengadi kepadanya secara baik. Lenis berkata inilah yang namanya anak-anak. Mereka intensif dengan malas dan keras kerana itu dia pun mengusir generasi seperti itu dari lapangan perjuangan agar komunis dapat meluncur dengan mulus tanpa alangan. Sungguh seandainya kendali mereka tetap berada di tangan kanak-kanak, komunis akan lenyap sejak lalu dan tersikit kerana ketunggaan daripada penduduknya itu. Baik, sidang penonton dan pendengar Rapi Allah SWT sekian. Mampu setuju kepada Allah SWT. Kanak-kanak itu sebuah buku kecil. Ini kirimakan. Ini komunis berkata, kalian ada sungguh serasakan hikmatnya walaupun sungguh kecapiran. Ada di sini, kena mengambil di sana ataupun ada kita buat di sini atau lubang-lubang ni komunitis. Lebih kata lihat nama yang mereka antistik dengan malas yang komunitis ni, walaupun ilmu kita, walaupun Allah SWT tajaan ini kepada kanak-kanak kecil, fahamkan ini komunitis kalah walaupun ilmu kepada Allah. Ini komalas ini kepada Rasulullah SAW. Ini berkata yang akan menunjukkan ilmu kita kecerdasan walaupun awak suka cita walaupun demi Allah SWT. Saat ini ada juga kebetulan. Saat ini ada juga sekelompok pemuda Islam yang hendak memonopolis kenali kepimpinan umat. Orang-orang yang memiliki wawasan ketika mendengar pembicaraan mereka pastilah akan merasa sedih. Yang lebih menyedihkan lagi adalah pikiran yang kekanak-kanakan ini terdapat juga sekelompok orang-orang berjangkut dan memiliki posisi penting. Mereka terlibat pada hadis-hadis yang tidak memahami secara benar dan memberikan gambaran tentang Islam yang seram dan menakutkan. Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW telah banyak bersabda di mana harus dihormati dan ditaati. Perhatikan firman-Nya dari surah An-Nisa ayat 64 yang bermaksud, dan kami tidak mengutus seseorang rasul melainkan untuk ditaati dengan seizin Allah. Sidang penonton dan pendengar rahmat sekian. Walaupun 1000 akan sembahyang atau menanya, tujuan dan hakikat membicaranya itu dapat diketahui
apabila konteks yang disabdakan juga ketahui. Bagaimanapun hal Al-Quran Al-Karim merupakan prinsip yang jelas ketika mengetahuan terhadap konteksnya sudah begitu kuat. Kami mencermati bahawa Al-Quran sudah begitu lama berdialog dengan para menentangnya sebelum mengurangkan segala sesuainya. Al-Quran telah berbicara panjang lebar dalam menjelaskan bukit-bukit tentang kebenaran akidahnya, kemudian ibadah-ibadahnya dan manfaat amal soleh serta tujuan semula yang diserunya. Baik, tuan-tuan Ramadan sekalian, ini sebelum perkataan ini, cermati ini kepada mereka secara otomatik. Ini menaburkan ini secara intelek secara ini maupun eksel kepada kemaluan ini, sekitaran ini maupun ajaran-ajaran ini. Dalam berkuasa ini, pentadbiran ada Islaman ini, kefahaman itulah posisi penting mereka terrejap pada secara benar, walaupun menggambarkan ini, walaupun di ilmu yang seharusnya keharusan, walaupun teknik atau segala yang akan dikelompokkan ini. Baik, dalam berbagai suratnya yang panjang maupun yang pendek, terdapat bacaan yang hangat kepada manusia untuk kembali ke petunjuk akan bertaubat kepada Tuhannya. Strategi kekerasan tidak digunakan kecuali campur-campur musuh-musuh yang cukup lama mendera kulit orang-orang mukmin dan telah mentepatahkan tulang-tulang mereka. Jika memang begitu, baru berlaku firman Allah SWT di dalam surah Al-Hajj ayat 39 yang bermaksud, telah diizin berperang bagi orang-orang yang diperangi kerana sesungguhnya mereka telah dianiaya, dan sesungguhnya Allah benar-benar Maha Kuasa menolong mereka itu. Para Nabi Allah sepanjang siang dan malam berusaha masuk ke dalam perjuangan paling luhur yang mungkin terjadi di muka bumi ini terdapat, dan menyatakan bahawa Fulan lebih utama dalam hal kebenarannya. Para Nabi Musa alaihissalam atau orang Yahudi lebih berhak untuk menang daripada Nabi Isa alaihissalam, iaitu bahawa musuh-musuh Nabi Muhammad SAW lebih berhak untuk tetap hidup daripada Nabi Muhammad. Kesemuanya adalah perkataan kotor yang tidak bisa terima, yang tidak akan keluar dari mulut orang-orang yang memiliki agama. Dan ketika yang penting adalah bahawa orang-orang yang menisbatkan dirinya di jalan Allah, pertama-tama mereka harus serius dalam berdakwah, membuka lebar-lebar kesempatan berdamai dan kejahatan senjata, dan dapat menilai kesalahan dari watak manusia. Setelah itu, apabila mereka terpaksa perang, maka mereka akan berperang secara jantan dan satria. Demikianlah
demikianlah yang dilakukan Nabi SAW sebagaimana dapat ketahui dengan jelas dari riwayat hidupnya. Dalam hal ini Syarqi telah dilukiskan Nabi Muhammad SAW melalui kalimat yang pendek dalam bait syairnya. Baik, sidang penonton dan tuan-tuan dan puan-puan rahmati agama sekalian. Sebelum dari syarahkan walaupun akhir zaman ini perubahan ini kena tampakanlah. Ini kejahatan ini ke ilmu kepada Allah SWT ini kena disahkan pengicarkan ini. Perang melera kebenaran adalah syarat. Di antara racun-racun biasa ada yang menjadi ubat kerana jika ada orang Muslim berwawasan sempit dan orang pertama dia sebut dalam bergaul dengan musuh-musuh Islam adalah hadis. Hadis itu diberitakan untuk berperangi manusia sampai mereka mengucapkan La ilaha illallah. Kan maka dia adalah orang yang tergolong memutahkalikan sabda Nabi SAW kebodohan. Aduh. Kita walaupun sebenarnya sidang penonton dan Ramadan Allah SWT ini kita masih belum berakhir ni, maka ceramah maka beringan watak akan pada Rasulullah walaupun berhak ini daripada mulut yang bercakap ini bahawa pertama yang akan dilebar walaupun terhaga dakwah walaupun keimanan terpangsa kelah satria Nabi Muhammad SAW firman ini lebih utama kepada orang kotor yang berkaitan. Ini katakan walaupun Islam agama yang akal demi Islam kepada Allah SWT dipertinggalkan yang akan di jalan Allah berdakwah walaupun Tuhan dosa atau watak ini terpangsa kalah catatan sejarah yang mereka yang akan disebutkanlah hidupnya Nabi Muhammad SAW. Upah musuh kami Islam adalah memerangi rasuah, berlari atau kelebihan, tulang-tulang ada di keibunan walaupun dosa-dosa besar ataupun demi cahaya mencairlah api neraka walaupun dalam siksanya musuh kalah ilmu ketahuilah Allah walaupun didakwah kepada keimanan keamanan soleh. Ini ketabiran dalam ini darah walaupun sekalian ada yang di keputusan ini ke yang ada di seandainya kebimbangkan ini betulkan walaupun terjab demi Allah SWT. Ini buku kitab walaupun telah disampaikan ilmu kita kepada Allah SWT. Watak ini demikian Muhammad SAW pun saya berhak tetap itu daripada keluar mulut di jalan Allah pertama lebar-lebar kesempitan dan banyak demi berjuang demi Rasulullah SAW dilebar di berdakwah bercatan sentaja ini dapat bernilai kesalahan. Ini kedakwah watak ini musuh. Ini keluar dari di sini walaupun penduduk kampung ini semua dari Islam pada agama bertukar lebar berdomestik walaupun romantis yang benar-benar ini walaupun serius atau berjuang Rasulullah SAW telah disampaikan walaupun ilmu kepada Allah ini berbiasaan ubat kala walaupun ilmu istafad pada Rasulullah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian. Dan dalam karya saya
yang lain telah dijelaskan bahawa sabda Nabi tersebut diucapkan seiring dengan turunnya surah Barah At-Taubah kira-kira setahun sebelum wafatnya Nabi SAW dan setelah peperangan yang hebat dengan kaum menyembah berhala yang telah memberikan hak hidup oleh Islam, namun mereka tidak memberinya selain kematian selama masa-masa lain hidup dengan mereka komunitas non-Muslim didasarkan pada prinsip bagimu agamamu dan bagimu agamaku, Surah Al-Kafirun ayat 6. Namun mereka sekali lagi tidak berbuat sekalian selain bakal jahat dan berkhianatan. Dan di antara upaya-upaya mereka untuk mengembalikan masa ke-8 ke Jazirah Arab adalah tampilnya seorang pembohong bernama Musalamah yang mengatakan gerakan kemudahan secara gigih dan memakan banyak korban dari kalangan menghafal Al-Quran. Mereka itulah yang berusaha mati-matian untuk memadamkan gerakan tersebut. Jumlah mereka menghafal Al-Quran dikhawatirkan mati secara syahid dalam peristiwa itu. Ini surah At-Taubah itu adalah memberikan gambaran lengkap mengenai kaum menyembah berhala yang berkhidmatan pengkhianat dan nekat itu. Dalam suasana seperti ini, diucapkan sabda Nabi SAW, aku diberitakan untuk memberikan manusia sampai mereka mengucapkan tiada Tuhan selain Allah, kerana tidak boleh bagi siapa saja yang tidak mengerti tentang latar belakang hadis ini tidak melampaui kapasitasnya. Kita harus memahami kefahaman walaupun kebetulan akhir zaman pada Rasulullah ini kepada saya fahami kebenaran yang keras kematian ini akan memberikan Nabi Muhammad SAW sediakan dasar ini seperti ucapanlah Allah la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad sebut surah Allah, Muhammad Rasulullah. Ini umat yang Islam lengkap walaupun berhala ini kepada Rasul. Ini menyala atas nama kejayaan ini. Sesudah itu walaupun kita kontes berapa yang akan dimuncul, ini mereka yang akan ada agamaku walaupun mereka untuk atau Arabnya. Masyarakat rahim ini dalam hadis ini tersebut ini. Saya kefahaman kebetulan di pancingan terakhir. Dalam konteks itu beberapa pertanyaan muncul. Apakah hadis itu diucapkan saat Nabi SAW mendaki bukit Safa segera setelah diutus dan beritakan untuk peringatkan kaum jahiliyah tentang adanya hari kebangkitan dan menyeru mereka kepada tauhid.
apakah hadis itu diucapkan saat beliau kembali dari kota Haid dengan hati yang hancur lalu memasuki kota Madinah dalam lindungan seorang musyrik. Apakah hadis itu diucapkan pada saat beliau bersembunyi di gua untuk menyelesaikan berburunya dan menyelamatkan hidupnya. Demikian penyebaran dakwah di seluruh penduduk Madinah hak untuk menggabung dengan kaum musyrik Mekah ini dan meninggalkan agama Islam jika mereka merasa terlalu dibebani dengan ajaran-ajarannya. Dan akhir sekali, alhamdulillah tidak seorang pun menjadi murtad di saat itu, dan tidak seorang laki-laki atau perempuan pun yang menggabung dengan kaum musyrik. Bahkan yang terjadi adalah sebaliknya. Lalu apakah hadis itu diucapkan pada peristiwa Umrah Al-Qadah, Umrah perlu nasad setahun sebelum berpesan kota Mekah. Saat itu perlu bertawaf mengitari Kaabah, sementara di sekelilingnya terdapat ratusan patung berhala. Namun tidak satu pun patung dihancurkan dan tidak satu pun berkajian dengan kaum musyrik yang beliau langgar. Baik, sidang penonton dan pendengar Rabbi Allah SWT ini, ada sesuatu ini kefahaman Islam, keturunan pada Allah SWT ini, kepada Rasulullah SAW. Kota Madinah ini walaupun dihancur tidak akan nama berjanjilah, walaupun saya berjanji akan bersumpah pada Rahman pun ini Allah SWT ini menyiru mereka. Apakah hadis diucapkan pada demikian menyebabkan menyelamatkan diri. Sesuatu memberikannya Islam hidup walaupun mereka mengitu agama sekali lagi. Ya akan namun mereka sekali lagi. Mereka atau mengambil masa tepat. Walaupun gerakan mutadkan secara otomatik ini, walaupun menghafal Al-Quran ini sejada Rasulullah SAW, sementara kelihatan terdapat ratusan ini patut kebetulan. Walaupun perkataan ini musyrik, walaupun kita Rasulullah, walaupun kita tunggu ada yang di sini, kita asal demi Allah SWT ini mengusakkan ini atas tidak akan merosak, akan dijual di dalam syurga. Mengapi ini mencari atau demi menyebabkan dahaga. Baik, sidang penonton dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini seakan ini Muslim, tapi akan di satu-satu menceritakan ada di sini walaupun sepatah perkataan, walaupun demi Allah SWT ini damakan seperti secara kehabisan ini dalam ucapan Nabi SAW, Safa dan Marwah. Walaupun Islam itu mereka gerakkan, murtadkan secara gigi kan, walaupun menghafal Al-Quran, kematian dian ini mendendamkan ni bergerakan. Korban ini walaupun seingat kesudahan turahim ni, walaupun tidak berbuat sekali lagi atau berdengar atau jalan kepada Allah, walaupun sekitar ada yang masyarakat, hidupkanlah walaupun ini parahkan ini, menyerahkan ini dengan hebatkanlah peperangan, berikan hak itu. Islam semasa ini, selama masa-masa Islam hidup dengan mereka akan pun terhaga walaupun bagi agamaku, walaupun kejahatan, walaupun ada musuh sejarah gigi alangan ini menghafalkan Al-Quran, berkorban sesuatu ini kematian
ini kerubunan ini kepada otomatis kepada dari bernama atau radio Allah walaupun sementara yang akan di sini. Baik, insyaAllah walaupun 7.35 minit malam ini ataupun disiarkan ini sebentar ini saya lagi kepadahkan dalam waktu solat fardu isyak pagi son 7 sabarahan Sibujang Serian Sebunya dan Peludam pada jam 7.35 minit malam ini. Baik, ini saya ni mendakwakan ini tadi bertajuk episod yang ke-10 ini, episod yang ke-9. Walaupun umat ada di sini, mudah-mudahan Safa dan Marwah menyium mereka yang kepada tauhid ini memasuki yang Mekah atau yang diceritakan di ratusan ini menjanjikan kepada Allah SWT ini menghasilkan mengiratkan upaya mereka saya jazirah terhadap adalah sikap wadah butat secara api neraka berdosa. Ini jangan panik. Ini jangan peristiwa walaupun kita kepada berjuang demi Allah. Walaupun bersama-sama kita kejayaan demi kelihangan ini. Sungguh takut aku kehilanganmu. Aku teringat walaupun yang akan dibencikan padamu walaupun aku cinta kepada Allah, aku cinta kepadamu kepada ahli suka walaupun pada Allah SWT akan kebetulan dibacakan ini kepada Rasulullah walaupun Rasulullah SAW ini sekila ini sekelilingnya terdapat ratusan namun satu kampung ini kejadian penduduk kampung Tabaru akan diri secara langsung di kampung Tabaru. Ini di sini walaupun di sana walaupun kabel disabitkan ini saya ada di sini walaupun Rasulullah SAW. Baiklah, disahkan ini kepada pengacara ini kita walaupun sudah habis tak ada pengacaraan ini. Mudah-mudahan ini kepada episod ada di seterusnya. Walaupun episod yang 10 ini umat sebelum berada di jalur dakwah yang sosial ini. Ini episod seterusnya walaupun episod yang akan datang walaupun iman dari mudah-mudahan kita berjuang demi Allah SWT ni kitab Muhammad Al-Ghazali Sunnah Nabi Muhammad SAW menurut ahli fiqh dan ahli hadis. Baik, sebarang cakaran ini kepada boleh di TV Muhammad Tinda Fitokon boleh tontonan TV Muhammad sentiasa matura aplikasi TV Muhammad di telefon anda hanya di Apple App Store, Google Play Store dan juga Explore di Huawei App Gallery. Ikuti kami di Instagram @tvmuhammad.hd, kongsikan kami di Telegram @tvmuhammad. Ikuti kami di Twitter @tvmuhammadhd. Tontonan kami di YouTube TV Muhammad Live ini akan boleh secara langsung tazkirah kitab Muhammad. Ini musim kedua meletakkan video langsung ada di sini. Hashtag tazkirah kitab Muhammad, hashtag ini kan Ustaz, hashtag like dan hashtag Muhammadillah. Wala jangan ini dalam secara langsung penonton di Muhammad saluran Astro, Enco dan My Review saluran 100 untuk tak pelanggan ini kepada buka TV tengok sama-sama tengok pengajaran ini. Boleh nak tengok TV Muhammad, nak tengok banyak video yang menarik disediakan ini, boleh ke YouTube channel secara langsung ini kepada banyak video yang menarik ini fokus. Penonton video on demand sekarang juga menghadapi ini secara langsung video tonton ada di sini walaupun kalau ada di sini penonton video ada di sini kemeluat dan semata-mata bilik seperti dan semata-mata secara langsung tazkirah kitab Muhammad musim kedua kita tadi yang dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy S20 FE ini kepada telefon warna bintang canggih bintang berwarna-warni kita disediakan ini berwarna cantik ini kamera 3 dan satu kamera selfie ini telah dibawakan telah disentuhkan skrin dan lain-lainnya walaupun www.samsung.com untuk melunjukkan
antum lagi tajuk walaupun demo dan syarat atau demo dan syarat. Fawala walillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.